Halo, kali ini kita kedatangan joran insect cocoon 137 cm extra ultra light. Nah, ini dia 137 cm. Untuk desainnya dia skeleton atau bone tipe, sangat tipis sekali untuk karbon. Ini joran karbon ya. Untuk ringnya ada 7 dan ada pelindung ring untuk bagian topnya. Bagian bottomnya kecil juga dan ini desainnya untuk micro casting. Ada tulisan larva extra ultralight. Kemudian ada hologramnya untuk menandakan ini original. Hanya ada tulisan cocoon S extra UL dan lainnya kecil sekali. 0,6 sampai 0,2 sampai 0,6. Kemudian lurnya 0,3 sampai 3,5 gram. Artinya untuk lurnya desainnya juga untuk micro casting. Untuk ringnya dia pakai single stand. Hanya ada satu di masing-masing ringnya. Belum Fuji tapi sudah memakai ring keramik. Beratnya kita timbang dulu, hanya 41 gram ya, bersama dengan plastik cover. Mungkin nanti bulatnya adalah 40 gram. Actionnya lentur banget, tetapi ini masih mantap ya. Mungkin kalau kapasitasnya adalah 1 lip. Bagaimana untuk desainnya dan tampilannya, keren banget. Bagi yang ingin tertarik segera check out di keranjang